¿Y el gato? ¿Y cómo hace la oveja? ¿Y cómo hace la rana? ¿Cómo hace el pajarito? ¿Y el pato? ¿Cómo hace el pato? No escuché, ¿cómo hace el pato? Ah. ¿Cómo hace? ¿Cómo hace? ¿Qué otro animal? ¿Cómo hace el elefante? No, con la mano, ¿te acordás cómo hacíamos? ¿Cómo hace el elefante?